Chapitre 3, système de fichiers. كان نرجعوا شوية لل chapitre 1، وقت اللي حكينا على كل حاجة شوية شوية، حكينا على ال shell وقتها، وشفنا chapitre كامل اللي هو chapitre 2 على ال shell، وحكينا زادا كيف كيف في ال chapitre 1، حكينا وقتها على ال système de fichiers، ال figure اللي فيها ال root directory et les répertoires prédéfinis et cetera. قلت لكم راهو كل حاجة باش نرجعوا لها وحدها. ال shell شفناه في ال chapitre 2، ال système de fichiers شوفوه في ال chapitre 3. في quatre parties: présentation, droit d'accès, manipulation des fichiers, manipulation du contenu de fichier. بالنسبة لل droit d'accès مش نلقاوها تو، باش نقزوها، باش نحيتها معناها من ال chapitre، باش نشوفوها à part. اليوم نشوفوا ال manipulation de fichiers و manipulation de contenu de fichier، مش الكل زاد، partie منها نشوفوها ونعملوا عليها une application, des exercices، نستانسوا بال partie هذايا باش نتعداو لل partie اللي من بعد. D'accord? Donc chapitre 3 اليوم ماهوش كامل باش نشوفوا منه une partie، وان شاء الله المرة الجاية نكملوه. Bon، هني حكيت قبل لنا على ال chemin absolu, chemin relatif. قلت l'absolu لازمنا نبداو من ال racine، من ال root directory. Relatif, c'est relatif, tout dépend احنا l'emplacement نتاعنا في l'arborescence, à partir d'un point de l'arborescence. في ال manipulation de fichiers فما برشا نحكي على ياخذ ال fichier en tant qu'argument، معناها ما ياخذش ال contenu نتاع ال fichier، ما يخدمش ال commande. Les commandes في ال manipulation de fichiers ماهمش des commandes filtre، ما يخدمش على ال contenu de fichier، يخدم على le nom du fichier. Donc عندنا شفنا برشا منهم كيما في ال commande usuelle, les tableaux نتاع ال commande usuelle. Bon, on est juste avec plus de détails, ni plus ni moins. LS, LS -l، وقتها حكينا على قلنا راهو long format. قلت لكم راهو tiret 6 معناها fichier، L معناها link، D directory، هذوما ce sont les droits d'accès, l'UID, GID، حكينا عليهم. Juste ال partie هذيا droits d'accès تشوفوها بال détail c'est quoi, mais pour le moment هذوما بالنسبة لينا من ال R وحنا ماشيين حتى الاخر tiret 6 sont les droits d'accès. ls -a شفناه في TP1 pour afficher all files، معناها y compris les fichiers cachés. ال move, cp, rm, mkdir, rmdir، هذوما الكل ماهوش قاعدين يخدموا على ال contenu fichier، على ال contenu du fichier, mais على ال fichier en lui-même. نجيو توا للجديد، ال find. ال find permet de chercher un fichier dans un emplacement du système du fichier. شتاخذ ال commande هذه؟ La commande find, F I N D، تاخذ point de départ، معناها انا وين باش نعمل ال recherche نتاعي. L'emplacement ينجم يكون un ou plusieurs points de départ بيناتهم espace, critères de recherche et action si on trouve. فما trois parties: وين باش نفركس، وين باش نعمل ال recherche نتاعي، شنو هما les critères de recherche، واذا كان لقيت les fichiers اللي انا حاجتي بهم، شنو هو l'action اللي باش نعملها. بالنسبة لل point de départ، tout dépend انت فين تحب تعمل recherche. مثلا تنجم تكون /tmp/home/احمد. اذا كان le répertoire courant, ça sera point, deux points, le répertoire père. حكينا على ال point و deux points ما اللي فات، خاصة اذا كان خدمتو TP 2، l'exercice اللي فيه l'arborescence، راكم فهمتوا اكثر. ال tilde معناها راهو ال home directory نتاع l'utilisateur en cours، والا تحطوا اسم ال répertoire carrément، /etc مثلا، /user. Donc tout dépend وين باش تعملوا ال recherche نتاعكم، يا اما en utilisant les wildcards كيما قلت لكم، point, deux points, et cetera, tilde، يا اما تحطوا الاسم carrément. ال critères de recherche تو فما هذوما des critères de recherche، مش الكل mais quelques-unes les plus importants. Moins name, par exemple, c'est recherche sur le nom du fichier. Moins user, recherche sur le propriétaire du fichier. نحب par exemple les fichiers qui appartiennent à l'utilisateur Ahmed. Moins groupe, recherche sur le groupe auquel appartient le fichier. Le propriétaire du fichier, le groupe du propriétaire du fichier. Moins type, c'est recherche sur le type. Est-ce que نحب نفركس juste les répertoires, les fichiers, les links. Moins perm, permission. Recherche sur les droits d'accès du fichier. نفهموا أكثر كي نشوفوا les exemples تفهموا. Moins size, recherche sur la taille du fichier en nombre de blocs. احنا قريتوا انتم في ال système d'exploitation، ال file system عنده il fonctionne en utilisant en fonction de blocs, tout dépend انت وال taille نتاع ال bloc نتاعك، 512 octets, 1024 octets. Donc هنا انت وال bloc. انت وال size نتاع ال bloc. كان حاجتي انا ب 10 blocs، donc تضرب 10 fois size du bloc، كان مثلا 512، donc نقصدوا les fichiers اللي size نتاعهم 5120 octets. Moins access time، modify time، changing time، AMC، هذوما شفناهم وحكيت عليهم وقت اللي شفنا les inodes، les métadonnées sur le fichier. شفنا plusieurs métadonnées، y compris هذوما ثلاثه وقتها: l'access time، dernier accès en lecture du fichier، le modify time، dernière modification du contenu du fichier، و changing time، dernière modification des attributs du fichier. نجم بدلت ال propriétaire، بدلت droit d'accès نتاعو، المهم مش contenu. Les actions تو، les actions كي لقيت انا les fichiers اللي انا حاجتي بهم، شنو باش نعمل لهم؟ Est-ce que juste un simple affichage، juste نحب نعرف انا وين موجود ال fichier، donc ça sera moins print، يعطيك chemin d'accès لل fichier. وحتى وكان ما نحطو حتى شيء، من غير moins print، هو déjà par défaut باش يافيشي لك على l'écran les fichiers trouvés بال chemin d'accès نتاعها. ال moins، sinon moins exec cmd accolade ouvrante fermante antislash point virgule. Moins exec ما تتبدلش، les accolades ouvrantes fermantes ما يتبدلوش، antislash point virgule ما تتبدلش، هذا كله داخل في ال syntaxe. اللي تتبدل هي ال cmd. هنا باش نحطو une commande، معناها نقصدو بها كي نلقى ال fichier اللي انا حاجتي بيه في l'emplacement اللي انا فركست فيه، je vais exécuter point exec، c'est pour مش print هنا juste affichage، c'est execute، je vais exécuter la commande على les fichiers trouvés. نجم تلقاوها كيما هكا، كيما تنجمو تلقاو قبلها نفسها هي بيدها، قبلها moins ok، juste معناها il va demander la permission قبل ما يابليكي ال commande هذيك fichier par fichier، خاصة إذا كان أنت تقول له نحب نعمل rm، تعمل fichier recherche selon des critères، وتقول نحب نعمل suppression نتاع les fichiers. لهنا généralement de préférence واحد يعمل ok باش يزيد يثبت، peut-être انت في ال critère حطيت un critère اللي باش يفسخ لك fichier انت مازلت حاجتك بيه ولا حاجه. نجيو توا ل les wildcards اللي حكيت عليهم. في ال point de départ نلقاو مثلا point، deux points، tilde pour le répertoire home de l'utilisateur en cours، tilde اسم l'utilisateur، هذا user تتبدل، تحطوا الاسم اللي حاجتكم بيه، donc répertoire home de l'utilisateur user. Sinon, في ال critère de recherche نجمو تلقاو point d'interrogation correspond à n'importe quel caractère. مثلا انت عندك تعرف روحك تسمي les fichiers ديما نتاع les TP، TP 1، TP 2، TP 3، donc تجي تكتب recherche TP، باش تقولش تفركس بالواحد بالواحد، TP point d'interrogation، معناها تقصد بها راهو TP وبعد ثم un caractère qui sera remplacé par n'importe quel caractère. Sinon, إذا كان ال caractère محصور في ensemble معين، كيما هوني par exemple l'un des caractères D، O ولا R، وإذا كان فما tiret 6 ما بين deux caractères، ما نقصدو بها intervalle، معناها une lettre من ال M حتى ل T واحدة منهم inclus. كان العكس négation، ce sera نفس الكتيبة برك نجيو قبل نحطو point d'exclamation pour dire n'est pas dans l'ensemble، c'est la négation. Sinon كان نقصدو n'importe quelle chaîne de caractères، مش n'importe quel caractère، هذه تعوض un seul caractère، هذه تعوض chaîne، c'est étoile. Donc في ال critère de recherche نجمو نلقاو وحده من هذوما. طيب، باش نفهموا اكثر نشوفوا des exemples. L'exemple الاولاني: find tilde moins type d moins name étoile s moins print. Déjà ال find هي ال commande نتاعنا، ال tilde هو le point de départ. ال tilde قلنا c'est le répertoire home directory de l'utilisateur en cours. قداش عندي هنا من critère؟ هذا c'est le point de départ، ال tilde. قداش عندي من critère de recherche؟ عندي واحد، اثنين. Moins type، moins name، نرجعو لهنا، عندنا moins type، c'est recherche sur le type، moins name، recherche sur le nom du fichier. Donc هنا اش قال؟ Moins type D، نحب نفركس les répertoires، moins name étoile S. اش قلنا على l'étoile في ال critère de recherche؟ N'importe quelle chaîne de caractères، معناها انا autrement dit، وشنو هو l'action نتاعنا قبل؟ L'action si on trouve، c'est moins print. هذوما les actions اللي حكيت عليه، affiche le chemin d'accès. Donc شنو هنا، شنو تعمل la commande ligne هذه، ligne de commande؟ Elle va afficher tous les répertoires dont le nom se termine par S. Afficher على خاطر moins print، tous les répertoires على خاطر moins D، moins type D، dont le nom se termine par S على خاطر moins name étoile S. وينهم les répertoires هذوما؟ اللي موجودين في ال home directory de l'utilisateur en cours. هذايا ال find كيفاش تخدم. ترى نشوفوا l'exemple الثاني، ترى شنو يعمل l'exemple الثاني؟ كان تجيكم question يقول لك. يعطيك ال commande ويقول لك شنو تعمل. باش يلوج في ال répertoire de l'utilisateur toutou. و ال home directory de l'utilisateur toutou اي ريبرتوار. حسب type نتاع معناتها باش يمشي معناتها ال critère باش يمشي حسب ال size. اي. اللي هو 10 وكان باش bloc. Voilà, ما فماش donc bloc. Tout dépend من ال taille نتاع ال bloc، donc نضربو في اذا كان 512 20 octets. Voilà, donc هنا juste remarque، اذا كان ما تلقاوش unité معناها en termes de blocs، nombre de blocs، وبعد تضربوا في ال taille نتاع ال bloc. Sinon تنجموا كيما هنا تلقاو ال K مثلا والا ال M والا ال G، ال kilo وال méga و giga octet. اذا كان لقيتو ال lettre معناها ما عادش نحكيو en termes de blocs. وبالنسبه لل critère de recherche كيما ال size مثلا، هذه ال size والا ال permission والا ال access time، mtime، ctime، هذوما تنجموا تلقاو فيهم يا اما exactement la valeur، يا اما plus la valeur، يا اما moins la valeur. كيما في ال size exactement 10 blocs plus 200 K معناها supérieur à 200. اذا كان بغير ال plus تولي exactement 200 kilo octets ال size نتاعنا. Les fichiers اللي ال size نتاعهم اكثر من 200، moins c'est اقل. كيف كيف في ال access time وكل شيء، مثلا plus 3 jours اللي عندنا dernier accès نتاعهم عنده اكثر من 3 ايام، ال permission اللي ال permission نتاعهم اكثر من telle permission. Donc هنا فين ثما des valeurs، donc ça sera يا اما exactement la valeur، يا اما plus، يا اما moins. كيف كيف donc هنا ايش عندنا؟ عندنا find recherche، وين عندنا ال point point معناها ريبرتوار اللي احنا فيه courant اللي ال size نتاعهم supérieur à 200 kilo، juste affichage زاد لهنا. هوني par exemple شنو يعمل؟ اخر ligne c'est quoi؟ La quatrième commande. Madame، باش نافيشيو les fichiers اللي ال user نتاعهم اوليفر وال permission نتاعهم 755. Exactement، 755، ما فماش plus ou moins قبلها، اللي type نتاعهم F. وين ال recherche باش تصير؟ الحق مادام ما عرفتش. ال root هذايا، معناها ال root هذايا c'est معناها تاش معناها في ال file system الكل هذه ال root slash هذه هذيك كما قلنا c'est root directory. ارجعوا لل figure نتاع chapitre 1. معناها باش هذه ال recherche هذه تاخذ برشا وقت. علاش؟ خاطر باش يفركس في ال file system الكل. معناها كانك في ال Windows حليت ال C وعملت ال recherche نتاعك في ال C، تاخذ معناها باش يفركس لك في الكل، مش كيما تمشي للريبرتوار اللي انت شاكك فيه، مثلا mes images، mes documents، وتفركس غادي بركه. هنا باش يفركس لك في l'arborescence الكل ال root هذيك. معناها مادام باش يبدا بال répertoire يلوج. يفركس في ال file system الكل، معناها les répertoires، les sous-répertoires الكل. باهي، find point moins type f moins exec ls moins l les accolades anti slash point virgule. شو معناها هنا؟ باش يفركس les fichiers في ال répertoire courant، ما عادش moins print، باش exécuter عليهم quelle commande؟ ls moins l. معناها كل fichier كي تعمل ls moins l nom de fichier معناها باش يعطيك information على ال fichier هذاك، les droits d'accès نتاعو، هذوما les informations هذوما اللي في ال tableau. Voilà، ligne كيما هكايا على ال fichier. Donc هنا moins exec هي شنو تصلح en fait؟ Les accolades ouvrantes fermantes. معناها يعرف هو في ال syntaxe ال shell يعرف اللي كي نلقاو find moins exec معناها فيما ثم les accolades غادي باش يعوض باسامي les fichiers اللي باش يلقاهم. مثلا لقى fichier F1، F2، F3، F4، donc باش يعمل exec ls moins l، هذه باش تتعوض بال F1، من بعد باش تتعوض بال F2، F3، F4، là où il y a les accolades، là où il va remplacer باسم ال fichier اللي باش يلقاه بال find. هذاك شنو تصلح les accolades ouvrantes fermantes. ال point-virgule هذيك هني antislash كيما نعرفوا، antislash c'est pour considérer ال caractère اللي من بعد en tant que caractère عادي، مش caractère spécial. Donc هذاك اش عملنا، antislash point-virgule باش يحسبها راهي تابعه syntaxe de find، ماهيش point-virgule نتاع l'enchaînement par exemple، enchaînement de commandes. اللي من بعدها كيف كيف بركه rm في عوض ls -l، عملنا suppression rm، كل fichier باش يلقاه باش يعوض له اسمه لهنا وي applique عليه ال rm avec -ok قبل. كيف كيف recherche في ال répertoire courant. ترى الاخرانيه هذه find ~ music. باش يعمل copie نتاعهم في البولادات. شكون هم نتاعهم؟ شكون هم هما؟ اللي يوفو بال -ogg. Voilà. Donc, les fichiers d'extension .ogg اللي موجودين تحت ال répertoire music، تحت ال home directory نتاع l'utilisateur en cours، باش يعمل لهم copie فين؟ تحت un autre répertoire اسمه baladeur في ال home directory. تلقاك انت انا en tant qu'utilisateur، انا مثلا عندي des répertoires، des fichiers .ogg الكل حطيتهم تحت ال home درصاف music، نحب نبدلهم تحت un autre répertoire home درصاف baladeur. هذاك هو شنو قاعد يعمل هنا exactement. شفتوا هنا les accolades؟ قلت انا cp اش تاخذ source و destination. ال destination تاعنا هو un répertoire baladeur تحت ال home directory. ال source هي شكون؟ هما les accolades، معناها كل fichier باش يلقاه extension تاعو .ogg تحت l'emplacement هذا باش يحطو يعوض له اسمه لهنا ويعمل له copie تحت baladeur. Donc les accolades نحكموا فيهم احنا l'emplacement نتاعهم حسب ال commande، وين باش يكونوا، وين حاجتك بهم انت باش يتعوضوا، باش يتعوض بعض اسامي les fichiers trouvés، تحط انت les accolades نتاعك هنا. Juste pour dire que اذا كان شفتوا هنا مثلا في هذه هنا عندنا deux critères de recherche، -user Olivier، -perm 755. فماش exemple اخر اللي شفناه؟ Voilà، هذايا -type d، -name étoile s. Donc ينجم يكون عندي اكثر من critère de recherche بيناتهم par défaut et كي يبداو عندنا اكثر من critère de recherche بيناتهم par défaut et relation هي ال et، واللي هي تنجم تكون lettre -a، معناها نحطو -a والا حتى شيء، معناها نقصدو بها et ما بين les critères. لكن نحبو ou نحط نكتبو -o كيما هوني مثلا find point -name étoile tech -o -name étoile .vi entre crochets -print. كي نلقاو -o ما بين les deux critères معناها نقصدو بها relation ou، يا ال critère هذا والا ال critère هذا. كان لقينا -a، ال critère هذا et ال critère هذا، وكما لقينا حتى شيء، critère هذا et critère هذا. D'accord؟ Par défaut كيما ال -a هني شنو تعمل؟ مثلا هذيا اللي فيها ال ligne اللي فيها ال -o شنو قاعد يعمل؟ فاش يفركس؟ نشوفوا نرجعوا باش نذكركم في الكروشيه يبدا اللي يبدا في وسطها ensemble de lettres اش معناه. كيما هذه D O R، l'un des caractères D O ou R. Donc شنو تعمل ligne هذه؟ يا ال fichier اللي يوفيو بال TEX والا اللي يوفيو بال lettres في l'intervalle من V لل I. تسمعوا فيا؟ اي مدام. باهي، donc شنو تعمل ligne هذه؟ تلوج على fichier اللي يوفاو بال TEX ولا اللي فيهم V ولا I les noms تاعهم. Voilà. Donc, Il cherche dans le répertoire, ديما كملوها الجملة كاملة. Il cherche dans le répertoire courant les fichiers d'extension .tex ou .v ou .i. على خاطر هذايا vi entre crochets نقصدوا بها un caractère، يا اما باش يكون v يا اما باش يكون i. Donc كانت تنجم هذه تكون étoile tex moins o moins name étoile .v moins o moins name étoile .i, d'accord? Puisque عندنا حاجة تنجم تلم الكل، تلم ال v وال i معناها نقصد، donc ça sera يا اما moins o يا اما moins v يا اما moins i. هذه وحدها نقصدوا بها يا moins v يا moins i. اللي قبلها c'est la négation كالعاده. Négation, c'est point d'exclamation، تجي قبل ال critère تاع point d'exclamation. Donc هنا العكس، معناها حشو باش يفركس les fichiers اللي ال propriétaire نتاعهم ماهوش root, non root. مازلنا في ال manipulation de fichiers. Donc عندنا deux commandes, basename fichier 1. ده بالله سؤال بالله، تنجمش ترجع لل diapo اللي قبل هذا عاشق؟ هذا؟ لا لا، اللي عملنا فيه، اللي عملنا فيه هيك ال vi. هذه. هيك هو، هيك ال étoile، هيك étoile point vi، هيك ال étoile point وما بين crochets vi، متى يقصد بها في الاخر متى يكون يا v يا i، ولا يحكي متى في ال fichier كامله؟ يقصد بها يا v يا i, un caractère. اي، مثلا ال caractère الاخراني هذا يحكي. اي، الاخراني، خاطر بعدها ما فما شيء، ما حطيناش étoile اخرى احنا ولا وقفنا غادي معناها. اه واضح. فما حتى شيء بعدها. كان حطينا مثلا étoile ولا caractère اخر ولا ياخذ juste ال caractère هذاك يعوضه بال v ولا بال i. مادام، حتى انا عندي سؤال صغير في اللي اي مادام الثالثه نتاع l'exemple اللي فيها music، كي تبدا عندي tilde antislash, on dirait باش نعوضوها مثال ب user /home/music هكاكا. مانيش نسمع فيك مادموزيل. مادام، هكا خير؟ توا نسمع فيك. اي بي. مادام كيف عندنا tilde antislash، احنا قلنا هو يعوض slash ولا slash؟ Slash slash هيك. أيوة. Tilde، l'exemple الثالث مادام، وهو باش يعوضها مثال انا ال user يعوضها ب user /home/music، ال répertoire اللي تحت ال home directory نتاعي انا. تحكي على tilde باش يعوضها؟ على tilde و slash زوز مادام، اي. لا، slash ما تعوضش slash، هذه slash تابع ال chemin، كيما في خلينا في ال Windows كيفاش نكتبوه ال chemin، احنا مو نعملو des slash. هذه تابع ال chemin، هذا ما يتبدلش. ال tilde هي اللي باش تتعوض بال contenu نتاعها. ال contenu نتاعها شكون هو؟ Dollar home. ال home هذيك ال variable d'environnement home. انت تكتب هنا dollar home ولا تكتب tilde, c'est équivalent, c'est la même chose. باش يعوض لك بال contenu نتاعهم اللي هو شكونه؟ اللي هو /home/احمد، وبعد تجي slash هذه music. Donc autrement dit, c'est quoi? Music, c'est un répertoire تحت هو، تحت احمد. احمد c'est un répertoire تحت home، وهذيك ال slash الاولانيه هذيك نقصدوا بها ال root directory. Donc ال slash هذه ماهيش باش تبدل، هذيك قاعده على روحها، هذيك تابعه ال chemin. ال tilde بركه هي اللي باش تتعوض بشنية؟ ب /home/nom user اللي هو احنا سميناه احمد تو. D'accord? D'accord. كملي لصق لها slash هذه music، donc يولي chemin كامل وقتها. اي d'accord. Basename fichier, dirname fichier. مازلنا في ال manipulation de fichiers. هذايا en fait شنو؟ يبدا عندك un chemin كيما تو ناخذ l'exemple كنا نخدموا عليه /home/احمد/music، ونزيدوا عليها fichier، هذوما الكل des répertoires، ونزيدوها /f. Donc /home/احمد/music/f، نعديها لل basename، شي رجع لي؟ رجع لي le nom du fichier اللي هي f هكا هاو. ال dirname العكس، تعطيني chemin d'accès لل fichier، معناها يرجع لي /home/احمد/music ويقف. Basename, le nom du fichier dans un chemin. انت تعطيه chemin لل fichier وهو يعطيك ال basename نتاعو وال dirname نتاعو، c'est la suite des répertoires qui aboutissent. لشنو تصلح les commandes هذوما كلهم؟ Les commandes اللي تشوفهم تو تنجم تقول لي شنو تصلح، tout dépend انت وال exercice باش نستعملوا هذه، تو نشوفوا d'autres commandes. Donc بالنسبه لينا تو l'objectif نفهموا اللي فما des commandes، شنو يعملوا، شنو ما ياخذوا comme argument، شنو يرجعوا comme résultat، ومن بعد نشوفوا exactement. كل وحده شنو تعمل في ال contexte نتاعها sous forme d'exercice في ال TP. Bon, كملنا من ال manipulation de fichiers. خاطر bon, ال partie هذيا خاطر donc نعرفوها كما قلنا les commandes هذوما cp, rm, et cetera. Donc جديد علينا ال find, ال base وال dirname. نجيو manipulation de contenu de fichier. تو ما عادش ناخذ اسم ال fichier باش نبدلو من بلاصتو ولا باش نفركس عليه ولا juste توا باش نخدم على ال contenu de fichier. اول commande شفناها قبل هي ال cat. Cat fichier تافيشي ال contenu نتاع ال fichier. Tac عكسها تقرا من اليمين لليسار تافيشي لي l'inverse نتاع ال fichier. معناها ال cat تافيشيهولي من الاول للاخر، ال tac العكس معناها اخر ligne تولي هي الاولانيه، l'avant-dernière هي الثانيه والاولانيه واللي هو الاخراني. More fichier, c'est affichage de contenu de fichier بركة d'une manière plus conviviale. خاطر ال cat sûr راكم جربتوها، جربوها على fichier معبي كيما مثلا /etc/passwd. خاطر الفرق ما بين cat و more ما تنجموش تفرقوا بيه في fichier فارغ فيه 2 3 lignes اكا. هاو خذوا مثلا /etc/passwd واعملوا cat، يصبهولك صبه واحده ويجيب لك l'invite de commande ال PS1 نتاعك. انت باش تنجم تقرا ال fichier تبدا بال l'ascenseur من الجنب على اليمين، تبدا تطلع باش تقرا ال fichier نتاعك وتعاود تهبط وساعات يضيع عليك l'ascenseur وحنا ماشيين. Par contre ال more fichier, more /etc/passwd يافيشي لك ال fichier بالطرف بالطرف، معناها من الاول يحط لك ال partie الاولانيه منه page par page. كان تحب تعدي من page ل page donc تقدر تعمل espace، كان تحب تمشي بال ligne بال ligne avec return. Et pour quitter le mode تعمل Q، خاطر هنا قلنا ال cat يافيشي ويعطيني ال PS1، انت تطلع بال l'ascenseur هذايا اللي يخليك في وسط ال fichier وانت تنجم donc كي تمشي page par page يا اما ligne par ligne. Pour quitter باش ترجع لل PS1 تخرج من ال more تعملوا Q pour quitter، كيما بالضبط في اللي يجرب ال man مثلا من ال man pour quitter man تعملوا Q. ال head -n n fichier وال tail -n n fichier، ال -n هذه ما تبدلش، ال -n هذه ما تبدلش، ال N supérieur, ال N majuscule هذيك نقصدوا بها un entier، نعوضوها ب entier. ال head هو الراس نتاع ال fichier معناها ال début نتاعو، وال tail هو ال queue نتاع ال fichier ما نقصدوا بها الاخراني نتاع ال fichier. Head fichier من غير -n n هذه من غير l'option head f يعطيك les 10 premières lignes du fichier. Tail f من غير حتى option, les 10 dernières lignes du fichier. بالطبيعة head خاطر tête donc les premières, ال tail c'est dernière. Lorsqu'on ne spécifie pas le nombre de lignes يعطيك par défaut ال10 الاولانيين وال10 الاخرانيين. اذا كان j'ai spécifié grand N مثلا كيما هوني 4 وقتها يعطيني les 4 premières lignes، هنا 3 هنا يعطيني les 3 dernières lignes du fichier foo.txt. نجيو توا لل head -n -10 foo.txt، كي نزيدو ك tiret 6 هذيك ال moins ما بين ال n وال nombre de lignes نوليو نقصدو بها afficher tout le fichier sauf les 10 dernières lignes، parce que احنا ال head ديما يعطيك ال partie الاولى نتاع ال fichier، donc هذا يعطيك ال fichier الكل ما عدا ال10 الاخرانيين، يجي من ال10 الاخرانيين les 10 dernières lignes ينحيهم ويعطيك ال fichier نتاعك. في ال tail ça sera plus -n plus 10 نقصدو بها puisque tail تعطيني الاخراني، donc de la ligne 10 à la fin du fichier. هذايا tout le fichier sauf les 10 dernières lignes، وهذايا c'est من ligne 10 à la fin du fichier، من العاشر ligne لآخر ال fichier. هوني مثلا head foo.txt ال pipe tail -n plus 4، تذكروها ال pipe, les tubes اللي شفناهم في اخر chapitre 2، انا بدينا نستعملوا فيهم، قلنا permettent de créer un canal de communication ما بين deux commandes. هنا عندنا commande head ال std out نتاعها باش تعديه comme étant std in de la commande tail، ال résultat اللي باش يخرج منها باش يتعدى لل tail تخدم بيه. من بعد ال tail ما فماش pipe من بعدها، ما فما حتى شيء، donc ال std out نتاعها باش يجي لل sortie standard اللي هي l'écran. كان جاي بعدها يزيد فما pipe commande راهو ما جاتش على l'écran، ال sortie نتاعها يتعدى لل commande اللي من بعدها. Donc شنو تعمل هذه head foo.txt pipe tail -n plus 4؟ كان فهمنا الفوقاني شنو تعمل هذه؟ ال head من الاول باش تعطيني باش تاخذ les 10 premières lignes ومن بعد باش. تعطيها stdin لل tail، tail باش تاخذ من ال ligne الرابعة حتى كشي للاخر. Donc اي للاخر. Donc صحيح اللي قلتوا لي كله صحيح، mais لخصوا لي في جمله: de la ligne 4 à la ligne شكونوا للاخر؟ اش تقصد بيه؟ مش الاخر ال fichier. لل 10. Voilà. Donc هنا نقصدوا بها extraire de la ligne 4 à la ligne 10. معناها ال head عملت par défaut ما فما حتى شيء، donc خذيت ال10 الاولانيين نتاع ال fichier foo.txt، les 10 lignes، مش ال fichier الكل تعدى لل tail، juste les 10 lignes نتاعو الاولانيين تعداو لل tail. اش عملت عليهم ال tail؟ خذات moins n plus 4، معناها de la ligne 4 لل ligne 10. Autrement dit، هنا من ال fichier foo.txt خذيت de la ligne 4 à la ligne 10. Le grep. Le grep permet، راهو هذا الكل زاد اللي قاعده نقول فيه مش معناها راهو ال fichier باش يتبدل، باش يتنحاو ال lignes الكل، باش يقعدوا كان من ال 4 لل 10. هذا juste un affichage على l'écran. راهو ال fichier الاصلاني foo.txt متبدل منه حال، قعد كيما هو ب les lignes نتاعو الكل. كان تحبوا تسوفغارديو مثلا ال résultat، تنجموا تعملوا بال supérieur والا double supérieur في ال redirection. هذوما les résultats حتى من بعد باش نقدموا حتى في ال séances الجايين ان شاء الله ال sort. مش معناها كي نعمل sort انا tri نتاع les lignes نتاع ال fichier، معناها راهو ال fichier من بعد باش نلقاه trié. هو juste يخدم على ال fichier، يافيشي ال résultat على l'écran. كان تحب انت تبدل ال fichier، وقت تعمل double supérieur على اسم ال fichier، وقت يكرازي l'ancien contenu ويحط لك ال contenu trié. Le grep, شفنا ال find permet de chercher un fichier dans le file system. Le grep permet de chercher une chaîne dans un fichier. كيما كي نحلو احنا fichier Word مثلا، نعملو contrôle F باش نفركسو على une chaîne في وسط ال fichier. Grep chaîne nom de fichier. Chaîne à chercher، fichier اللي باش نفركسو فيه ال chaîne نتاعنا. Donc فيها برشا des options، هي ترجع لك en fait les lignes اللي فيهم ال chaîne. Donc elle fournit toutes les lignes de fichiers qui contiennent la chaîne cherchée. فيها برشا des options، منهم باش نشوفوه هنا في ال cours، منهم نشوفوه كي نقدموا au fur et à mesure في les TP et cetera. Donc عندنا moins i ignore la casse، moins l liste les، احنا اش قلنا؟ هي ترجع les lignes اللي فيهم ال chaîne. هنا moins l liste les noms des fichiers contenant la chaîne، معناها هنا تولي ما عادش ترجع لي les lignes mais les fichiers اللي في وسطهم ال chaîne. Moins C affiche uniquement le nombre de lignes. شوفوا هذوما في TP. Moins C affiche uniquement le nombre de lignes qui correspond. Juste تعطيني مش les lignes اللي فيهم mais ال nombre نتاعهم، تقول لي راه فما 5 lignes، 6 lignes. Moins N le numéro de، وهي تعطيك ال ligne اللي فيها ال fichier par défaut. Moins N تعطيك قبل ال ligne نمروها في ال fichier، مثلا 10 وال ligne، معناها راهي ligne 10 هذيك فيها ال chaîne، ligne numéro 15 تلقى ال 15 ومن بعد تلقاو ال ligne. Donc توليو numéroté ال numéro نتاع ال ligne في وسط ال fichier. Toutes les lignes qui ne contiennent pas la chaîne، العكس، مثلا تقول grep moins v tp foo.txt، العكس تعطيك les lignes اللي ما فيهمش كلمة tp. Moins R recherche d'une manière récursive dans les fichiers et sous-répertoires du répertoire. On va spécifier un répertoire. Donc, وقتها يفركس لك ال chaîne d'une manière récursive تحت الريpertoire هذاك ب les sous-répertoires نتاعو الكل. D'accord؟ Donc هذه هي ال grep. في ال recherche ديما كي ثما recherche ديما فما كلمة critère de recherche، كيما في ال find فما critère de recherche اللي استعملنا فيه des wildcards كيما هوني point d'interrogation، l'étoile، les intervalles. كيف كيف في ال grep ال chaîne à chercher هذايا. نعم. مدام، شنو هي tiret، شنو هي la casse madame، tiret i هيك؟ Bon، انا عديتها خاطر معروفة ال casse، c'est ال majuscule وال minuscule، حتى في ال Windows موجودة ال casse. معناها on va ignorer، مثلا انا نقول له grep TP، T majuscule وال P majuscule، هو كي باش يفركس ما يرجع لي كان TP، T majuscule، P minuscule. كان يلقى كلمة TP en minuscule ماهيش باش يرجعها لي ال ligne اللي فيها TP minuscule، يرجع لي كان les lignes اللي فيهم TP majuscule. كي نقولوا grep moins i TP، وقتها majuscule، minuscule، il s'en fout، المهم فما caractère T وال caractère P، T majuscule، P minuscule، العكس T minuscule، P majuscule، les deux minuscules، les deux majuscules، il s'en fout. Donc هذاك اش معناها moins i، حتى في ال Windows موجوده، معناها تلقاوها sous forme نكوشيوها من اللوطه، يقول لك pour est-ce qu'on va ignorer la casse والا لا. باهي. نرجعوا لل expression régulière. Donc قلنا في ال chaîne هنا كيف ال critère de recherche نتاع ال chaîne نجمو نلقاو des wildcards كيما مثلا un caractère quelconque. ردوا بالنا شفتوا ال find قبيليكا باش نعوضوا n'importe quel caractère كانت point d'interrogation، هنا نعوضوها بال point. مثلا تقول له اعمل لي grep نتاع ال chaîne A B point A في ال fichier foo.txt. Point بالنسبه لي يقصد بها فما caractère A، فما كلمه فيها 4 caractères، الاولاني A majuscule، الثاني b minuscule، الثالث n'importe quel caractère، الرابع a minuscule. Donc هنا نجم يكون L C et cetera. Donc هنا les différentes possibilités. Une gamme de caractères, donc A, B, entre intervalles. هذه كيما الأخرى تشبه نتاع ال find من ال A لل Z minuscule A. معناها نقصدو هنا عندنا 4 caractères A majuscule B minuscule. Un caractère من A لل Z خاطر هنا كي تخليها محلولة point n'importe quel caractère ينجم يكون chiffre مثلا، ينجم يكون 2 1، pas forcément باش يكون lettre من A لل Z. هنا minuscule ينجم يكون هنا Z majuscule W majuscule. Donc A majuscule, B minuscule, un caractère minuscule من A حتى لل Z et un caractère A minuscule في الاخر. Gamme multiple كي يبدا عندي multi-choix معناها un caractère باش نعوضو يا باش يكون ما بين l'intervalle 0 2 يا ما بين A C، معناها هذا باش يكون A B مثلا 0 un seul caractère راهو، يا باش يكون ما بين 0 2 معناها 0 1 2 يا ما باش يكون A B C. Donc A 0 A A B 0 A يا اما مثلا A B C A، ينجم يكون A B 2 A، A B B A et cetera، A B 1 A. Donc les combinaisons الكل. Un ensemble de caractères كيما نتذكرنا زادا كيف كيف كيما في ال find كيما D O R كيما ال V وال I اللي شفناها قبيله. Donc هنا باش يكون يا اما caractère S يا اما caractère D، donc A B S A ou A B D A. هذه الكل راهو نحكي يجي في بلاصه ال chaîne اللي باش نفركسوها هوني. N'est pas dans l'ensemble négation ما عادش بال point d'exclamation، c'est بال l'accent circonflexe، معناها A B un caractère ماهوش A وماهوش Z وباقي c'est le petit a نتاعنا. Le point d'interrogation اللي كانت قبيليك تعوض les caractères ما عادش هنا، ولات نقصدو بها l'élément précédent est présent 0 ou une fois. اش معناه A B point d'interrogation A؟ كان جات في ال find معناها نقصدو بها A B n'importe quel caractère A. في ال grep لا، في ال grep l'élément qui précède le point d'interrogation شكون؟ Petit b. معناها ال petit b، كي نقول petit b نقصد بها b minuscule. B minuscule sera présent 0 ou une fois. اش معناها؟ معناها يا اما 0 fois معناها A A، ال B مش موجوده جمله، يا اما une fois معناها A B A. ها هما les deux possibilités A A، A B A. ال étoile وال plus c'est le même principe que point d'interrogation، برك اللي تتبدل هذه 0 ou une fois. L'étoile 0, 1 ou plus. Le plus, c'est 1 ou plus. فماش 0. كيما هوني A B étoile A. Donc اللي قبل l'étoile هو ال B، يا باش يكون حاضر صفر مرة كيما ال A A، يا باش يكون حاضر مرة كيما ال A B A، يا باش يكون حاضر أكثر من مرة كيما هكا ومازال ou. ال plus يا اما باش تكون ال B حاضرة une fois، معناها ال cas ال A A هذه ما عادش موجودة zéro fois، donc une fois A B A، والا مرتين ثلاثة B et cetera. ال point هذيا l'accent circonflexe وال dollar نقصدو بها début de ligne et fin de ligne. نحب نفركس ال chaîne dans un fichier، نحبها تجي في اول ال ligne، les lignes qui commencent par هكا point ال chapeau نتاعنا، وهي ال chaîne اللي تبدا بها ال ligne، la ligne commence par A B A. ال dollar العكس، تحطوا ال chaîne وبعد تحطوا الدولار، هذه تحطوا l'accent وبعد ال chaîne، هذه chaîne وبعد dollar، la ligne qui se termine par la chaîne الفلانيه A B A. كالعاده ال antislash نعرفوه، كان نحبوا ناخذوا ال caractère en tant que caractère عادي، معناها كيما هنا caractères littéraux مش caractère spécial، تجي قبلك ال caractère هذاك وتعمل antislash، معناها الدولار مش باش ياخذها en tant que caractère spécial، باش ياخذها caractère في ال chaîne، donc A B A dollar. ال point étoile c'est n'importe quelle chaîne، اللي كانت قبل n'importe quelle chaîne في ال find هي l'étoile. L'étoile ولات عندها معنى اخر هوني، هاو شفتوه لهنا، n'importe quelle chaîne c'est point étoile، donc A B n'importe quelle chaîne A. Donc هنا تعوض باي chaîne في الوسط ما بين ال A B وال A. Une chaîne à partir de تلقاو étoile وقبلها accolade فيها des caractères، معناها نحب انا نكون une chaîne بكل les caractères هذوكم، ال A وال E وال R وال S وال T وال I. كي تبدا point étoile n'importe quelle chaîne، n'importe quel caractère. كي تبدا antislash étoile chaîne. كي تبدا intervalle بعده l'étoile معناها une chaîne مكونه بكل les caractères هذوك وما نخرجوش منهم، محصورين معناها. وال antislash بيدها، احنا تو قلنا ال antislash قاعده تمنع في les caractères الاخرين باش ناخذوهم en tant que caractères littéraux، وهي بدها تمنع روحها خاطر ساعات نحب نفركس une chaîne تبدا بال antislash، donc نجي قبل ال antislash اللي حاجتي بها ونعمل antislash. Donc كيما بالضبط كيما في les caractères اللي هنا. Donc antislash antislash، كيما هوني un exemple AZ AZ majuscule minuscule majuscule ال étoile. اش معناه antislash antislash؟ نقصدو بها l'antislash الاولانيه elle va considérer l'antislash اللي من بعدها en tant que caractère littéral. Donc هكا قاعدة antislash لهنا في l'exemple، فما antislash قبل بيتهوفن و étoile قبلها intervalle، نقصدو بها نحبو كيما ال ligne اللي قبلها une chaîne à partir de، نحبو une chaîne à partir des lettres minuscules et majuscules. هاكا عطاك l'intervalle الكل من ال A لل Z minuscule ومن ال A لل Z majuscule. Donc هنا تنجم تكون n'importe quelle chaîne de caractères، بيتهوفن، aller، danser، اللي هو بركة فما antislash ومن بعد n'importe quelle chaîne فيها des lettres minuscules والا majuscules. به، هذايا بالنسبة لل grep، ال chaîne نتاعنا وقت نجيو نفركسو عليها شنو نجمو نحطو فيها en tant que expression régulière. مازلنا في ال manipulation de contenu de fichier. اذا كان نحبو on concatène deux fichiers مع بعضهم نستعملو cat، cat fichier 1 fichier 2، تنجم حتى تعملو d'autres fichiers. Donc يحط لك ال fichier 1 وبعده بالضبط fichier 2. تحبوا تعملوا من ال concaténation نتاعهم في ال sens inverse بال tac، شفناها ال tac قبيليكا. Donc يعطيك ال fichier 1 مقلوب، بعده بالضبط fichier 2 مقلوب. تحب هذا كله على l'écran، تحب ت sauvegarder تجيب بعد ال cat fichier 1 fichier 2 تعمل supérieur والا double supérieur. ال paste تعمل concaténation تاع les deux fichiers، fichier 1 fichier 2، mais autrement. الاخرى اش قلت؟ انا قلت كي يحط لك ال1 وبعده 2. ال paste c'est pas le cas، يلم ب les lignes. مثلا نعطيكم exemple، معناها ligne 1 من ال fichier 1 يجي بعدها ويحط ال ligne 1 في ال fichier 2، ال ligne 2 في ال fichier 1 يجي بعدها يحط ال ligne 2 في ال fichier 2، معناها ي concatène ligne par ligne. كيما مثلا ال fichier /etc، نجمو تجربوها باش تفهموها اكثر، جربوها على ال fichier /etc/passwd، اعملوا cat /etc/passwd espace /etc/passwd، معناها تحب ت concaténer انت ال fichier هو بيدو مرتين. ال cat باش يعمل لك؟ باش يجيب لك ال etc passwd مره وبعدها مره اخرى، باش تلقاوه معاود deux fois. كي تخدموا بال paste، ال fichier هذايا etc passwd حكينا عليه احنا المره اللي فاتت. اش قلنا؟ قلنا فيه des lignes كاينو تابلو فيه des lignes، كل ligne correspond à un utilisateur وكل ligne فيها des champs comme كاينهم des colonnes تاع تابلو، يعني فيهم des champs séparés par deux points. قلنا فما ال login، ال mot de passe، l'UID، GID، shell de connexion، et cetera. فما 7 champs en tout pour tout، فما 7 champs. كي نقولوا انا paste /etc/passwd espace /etc/passwd، باش يرجع لي un fichier فيه le même nombre de lignes que /etc/passwd، mais le nombre de colonnes par ligne قداش باش يولي؟ كل ligne قداش يولي فيها من colonne؟ 14. 14، على خاطر قلنا احنا كل ligne فيها سبعة، وهو il va ال paste تلم بال ligne بال ligne، باش ياخذ ال ligne الاولى نتاع ال fichier etc passwd ويلصق فيها ال ligne الاولى كيف كيف ال fichier etc passwd الثاني. Donc ligne par ligne، puisque عندنا سبعة احنا، donc سبعة مع سبعة يجو 14، كل ligne باش يولي فيها 14. معناها كان يعطيك deux tableaux وقلت لك لصقهم لي في بعضهم، كان بال cat يعطيك تابلو 1 بعده تابلو 2 بعده ما تحت منه، وكانوا قلت لك اعمل paste يجيك تابلو 1 على اليسار وبجنبه تابلو 2 على اليمين. واضح؟ معناها كانوا واحد يزيد في les lignes وواحد يزيد في les colonnes، ال cat تزيد في les lignes وال paste تزيد في les colonnes. Extraction de fichier d'un fichier، de champ d'un fichier، معناها انا نرجعوا لل fichier نتاعنا مثلا etc passwd، نحب نخدم على 2 3 champs، ما نحبش نخدم على السبعه كاملين. ناخذ les champs اللي انا حاجتي بهم ونخدم عليهم. تو نشوف exemple في ال DB تفهموا به اكثر. Donc pour extraire des champs, cat, تو لازم dorénavant نفرقوا ما بين cat CAT اللي نعرفوها من قبل وما بين ال cat CUT. ال cat moins f N1,N2,N3,N4 قد ما نحبوا احنا نجبدوا des champs, moins d séparateur fichier. اللي ما يتبدلش لهنا هي ال commande cat, l'option moins f و l'option moins d. ال N1 هذيا وال séparateur هذوما يتبدلوا. ذاك fichier, c'est le nom du fichier. ناخذ exemple باش نفهمو. عندي un fichier سميتو اوتيل، فيه كل hôtel il est décrit par une ligne في ال fichier، وكل ligne فيها 5 champs: nom hôtel séparé par deux points, nom hôtel, adresse hôtel, téléphone hôtel, nombre étoile, nombre chambre. نحب انا j'extrais juste le champ، يعني هذا le champ numéro 1، هذا le champ numéro 2، téléphone champ numéro 3، nombre étoile champ numéro 4، nombre chambre champ numéro 5. Numérotation ما تبداش من الصفر، تبدا من 1، 1 2 3 4 5. نحب j'extrais champ 1 et champ 3, donc نعمل cat moins f 1,3. شكون ال séparateur qui sépare ما بين les champs؟ هو deux points, moins d deux points. كان جي point virgule نكتب point d, moins d point virgule. كان جي espace, moins d espace, moins d virgule. Donc tout dépend شنو هو ال caractère اللي نستعملو فيه ما بين les champs، تجي بعد ال moins d وتحطو. Hôtel, c'est le nom du fichier اللي انا قاعده نخدم عليه. كان مثلا نحب ال champ numéro 1 و 5، 1 4 5, ça sera cat moins f 1,4,5 moins d deux points hôtel. معناها قد ما حاجتك ب des champs تحطهم بيناتهم virgule. بالطبيعه انه ما تحطش champ numéro 7 وانت ما عندكش le septième، باش يقولك فما غلطه. هذوما les trois lignes هذوما juste des variantes. مثلا اذا كان انا حاجتي بال champ 1 و 2 و 3، تنجم تقول لي cat moins f 1,2,3, 1,2,3 sous forme de liste يعني. Sinon, فما la possibilité بال tiret 6 يعطيك l'intervalle. كي تقول 1 tiret 6 3، نقصدوا les champs من 1 ل 3، معناها نقصدوا بها ال 1 و 2 et 3. كان هذايا bon في ligne قصيره كيما هكايا ما تراش l'utilité نتاعها. نتصوروا احنا مثلا عندي 100 champs، 100 champs، نحب ناخو من 60 حتى لل 100، champ 60 حتى لل champ، مش نقعد نسمي فيهم انا 60,61,2 حتى نخلط لل 100. نعمل 60 tiret 6 100 3، numéro وبعده tiret 6، معناها نقصدو من ال champ هذاك حتى للاخر. كان عملنا 3 tiret 6، معناها من ال champ numéro 3 حتىش لل champ numéro 5. كيما قلت لكم، كان جات حاجتي من 60 لل 100، 60 وبعدها tiret 6، معناها من ال champ numéro 60 حتىش اخر champ. اجا كان قبل ال numéro tiret 6 قبل، معناها من ال champ، من le premier champ حتى كش ال numéro spécifié. مثلا moins 3 معناها من ال champ numéro 1 لل champ numéro 3. اذا كان على 60، moins 60، معناها من ال champ numéro 1 حتى كش le champ numéro 60. Donc هذه ال cat. كيف كيف لو نعاود نفس ال remarque، مش معناها كي باش نحل ال fichier نتاعي نتاع الاوتيل باش نلقاه تبدل، معناها نلقى فيه كان les champs 1 3 كهو، باش نلقاه هو بيدو ب les 5 champs نتاعو هذوما. ال cat juste affichage على l'écran، تحب sauvegarder تعمل ال supérieur. واضح؟ Donc هذوما donc manipulation de fichier، شفنا الكات، الكات، البيست، الجريب، مور والهيد والتيل. بالنسبة لل manipulation de fichier، basename، dirname، find، بخلاف اللي نعرفهم احنا من قبل، تنجموا تقراو تابلو في اكثر des détails. Les rmdir, mkdir, rm, cp, mv, ls ب les options تاعها moins l, moins a. Donc هذوما ال partie من ال chapitre 3. نتعداو لل TP، TP 3. Mais فيه question قداش؟ 16، 16 questions. نبداو نبداو بال première question: afficher à partir des données du fichier /etc/passwd la liste. ما وريتكمش انا des exemples على ال machine virtuelle نتاعي، خاطر ال machine virtuelle نتاعي مهلوكه باش تحل. La liste des utilisateurs appartenant au groupe dont l'identifiant est 0 en procédant de deux manières. شي يهمنا في procédant de deux manières؟ نساو ال 1.1 و 1.2. Question: afficher à partir des données du fichier /etc/passwd la liste des utilisateurs appartenant au groupe dont l'identifiant est 0 en procédant, c'est en procédant, est 0. Dont l'identifiant est 0. نعطيكم نذكركم un petit rappel على etc passwd. اللي عنده ورقه وستيلو يكتب. فيه 7 champs. ال champ الاولاني login, من بعد عندنا mot de passe وال séparateur c'est deux points, login, mot de passe, UID, GID, commentaire, shell de connexion, les home directory واخر حاجه shell de connexion. Login, mot de passe, UID, GID, commentaire, home directory, répertoire de connexion et shell de connexion. هذوما les 7 champs نتاع ال répertoire نتاع ال fichier /etc/passwd. Comment est-ce qu'on peut afficher la liste des utilisateurs qui appartiennent au groupe d'identifiant 0? ما يهمكمش في une ligne, deux lignes, تصرفوا، المهم solution. باهي، vite fait باش نبعث لكم اللي كنت نفسر فيه، ال partie نتاع chapitre 3 اللي كنت نفسر فيها و l'énoncé نتاع TP. Peut-être تقولوا لي ماناش شادين في مخنا ال syntaxe. نبعث لكم ال chapitre و l'énoncé نتاع TP. C'est bon normalement كان عندكم. ها فماش شكون عنده une solution؟ كل شيء تقراو فيه en ligne ولا عندكم حاجات تقراو فيهم présentiel؟ Majorité en ligne madame، شوية برك. شوية. تو عجبكم ال en ligne ولا تحبوا ال présentiel خير؟ نحي indépendamment من الكورونا، معناها ça y est نحات الكورونا، معناها نقصد. باش ترجع مدى. لا لا، هي باش ترجع، اما انتوما انا وخير يظهر لكم. والله ça dépend de la matière madame. هاي ثم شكون عنده solution؟ عندكم ال cours، عندكم ال question، وعندكم ال etc passwd شنو فيه، حتى اللي ينساه ينجم فيسا يحل cat /etc/passwd. شنو لازمنا نعمل؟ على الاقل ساعة قبل شنو هما les commandes اللي باش نستعملوهم. بال cat وال grep madame. بال cat وال grep، هانا بدينا نقدمو بال cat اللي هي بال u، CUT. ايه كيفاش بال cat؟ شنو لازم، شنو les champs à extraire déjà؟ L'utilisateur. L'utilisateur، خاطر احنا قلنا liste des utilisateurs، معناها login تقصد به اللي هو champ numéro الاول. ما شديتش. انا قلت لكم في ورقة وستيلو ولا fichier Word. به ولا شنو ال champ الاخر اللي نخرجوه مع l'utilisateur؟ شنو هي؟ L'identifiant. L'identifiant تاع شنو؟ L'identifiant تاع l'utilisateur. لا، نتاع ال groupe، خاطر احنا باش قلنا les utilisateurs اللي ال groupe نتاعهم، مش اللي l'identifiant نتاعهم. L'identifiant du groupe، خاطر كي تقول identifiant برك، ثم identifiant du groupe اللي هو GID، group identifier، وثم l'identifiant de l'utilisateur اللي هي l'UID، user identifier. Donc on va اللي هو GID، c'est le champ numéro GID، لحظة برك، 4. 4، 4، l'UID 3. Donc احفظوهم هذوما، احفظوهم les champs. 4 نتاع ال champ، on va extraire les champs 1 et 4. ب donc ça sera شنو هي la commande هذه؟ حدنا حد ال cat، ما خلطناش لل grep. Cat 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 point f. Moins f، لصقتها moins f 1 1 4 4 moins d 2 points /etc/passwd. به شو عملنا توا؟ عملنا extraction نتاع les champs 1 et 4 من ال fichier etc passwd. باهي، اش نحبوا؟ هذايا نتاع les utilisateurs الكل، les lignes الكل. احنا ما نحبوش الكل، نحبوا juste الجماعة اللي l'identifiant نتاع ال groupe اللي هو champ 4 هو يكون égal à 0. Donc شنو نعملوا هنا؟ مسيو بيكالو اي قال لي نعملوا grep. Donc grep شنو؟ نعملوا grep nom fichier en password، معناها /etc/passwd، نعملوا enter ولا نزيد؟ لا، كي باش تعمل لي grep على ال fichier etc passwd، عملت ال recherche انت على ال fichier الكل. احنا حشنا juste على ال champ 1 et 4، خاطر الصفر تنجم تجيني في l'UID. اش عملنا جا مليح؟ تنجم تجيني في ال commentaire، numéro téléphone. Donc شنو لازمنا نعملو؟ نستعملو. Tube يا اما tube يا قلتوها زوز انتوما، اميمة عطاتنا solution، انا ذاك قلت 1.1 1.2. يا اما كيما قالت اميمة نستعملوا les pipes، les tubes، معناها نكتبوا الكالت اللي كنت نحكي فيها انا pipe باش ال résultat نتاعها يتعدى لل grep. احنا باش نعملوا ال grep juste على كل partie extraite، مش باش نعاودوا نرجعوا بالتوالي ونعملوا grep على ال fichier الكل etc passwd. يا اما كيما قال لؤي نخدموا بال redirection، وقت نخدموا على مرحلتين، معناها ال cat نعملوا redirection supérieur f، نسوفغارديو ال résultat نتاع ال cat dans un fichier اللي هما les champs extraits، خاطر قلنا par défaut l'extraction باش افيشيها لك juste على l'écran. نعملوا supérieur f ومن بعد ال grep en deuxième lieu، en deuxième étape ال grep تخدم على كل f هذيك، نعملوا inférieur f ولا f directement. Donc عندنا les deux possibilités، نستعملوا ال pipe احنا اسهل. Donc ال cat moins f 1,4 moins d deux points /etc/passwd اللي تفاهمنا فيها pipe. Pipe شنو؟ Pipe grep. Grep اي. كيفاش ال syntaxe تاع ال grep؟ هكا عندكم في ال cours grep. Zéro. Zéro هكا هو. لا لا، fichier زايد، انت باش تركز في اللي جايها، ال stdin نتاعها هو ال stdout نتاع ال cat. Donc grep zéro، تعال باش نكتبها انا على ال partie publication نتاعكم. Cat moins f 1,4 moins d deux points /etc/passwd pipe grep. تراو فيا وانا نكتب، خاطر انا نبارتاجي l'écran الكل، تراو فيا؟ لا مدام. لا moins w zéro بركة، يعني normalement نبارتاجي l'écran الكل. Screen bureau هكا تراو فيا؟ باهي voilà. Donc هذيا ال commande اللي تفاهمنا فيها. فما une petite rectification، كان نخليها كي من هكا شنو هو ال résultat باش يجيني؟ ترى فماش واحد يجاوب. احنا اش قلنا؟ قلنا liste des utilisateurs اللي l'identifiant نتاع ال groupe نتاعهم est zéro. كي من هكا كيما كتبنا هكا باش يرجع لي اللي حاجتي بيه والا لا؟ لا، parce que سالت السؤال معناها لا. شنيا ال lacune اللي في ال résultat اللي باش تجيني؟ فما un petit détail هكا ناقص. Les champs 1 و 4 مش ولا؟ لا لا، c'est pas ça. احنا اش قلنا على ال grep؟ ال retourne les lignes اللي فيهم الشيء اللي فيهم ال zéro في ال cas تاعنا احنا. اي هذا يكفي؟ ليه مدام؟ لا، علاش لا؟ نجم حتى ال UID يكون فيه zéro معناها. لا لا، احنا خرجنا كان ال un وال quatre، ال UID c'est numéro 3، ماناش قاعدين نعملوا recherche عليه احنا. C'est pas ça le problème. احنا توا ال recherche ما عادش على ال etc passwd، لا، احنا ال grep باش تخدم على ال sortie تاع هذا ال stdout نتاع ال cat اللي هما شكون؟ Juste ال champ numéro 1 وال champ numéro 4. هكا ها. مادام ينجم l'identifiant تاع ال groupe مثلا 10 هو 10. Voilà، شكون اللي قالت؟ تسنيم. شكون اللي كان جاوب فيه؟ تسنيم. تسنيم. تسنيم دريدي. تسنيم عندك plus 1 في ال contrôle continu. Donc هنا اذا كان احنا فركسنا كيما قالت، فركسنا ال zéro، ينجم l'identifiant نتاعنا GID le champ numéro 4 يكون 100، يكون 101، يكون 1002، 120. هاو صفر، هو صفر موجود في ال chaîne يعطيهولك. Or احنا حاشنا exactement zéro. Donc ال solution انا اش قلت لكم ال grep فيها برشا des options باش نزيدو نشوفوا فيهم في ال TP. ثم l'option -w. Grep -w تعطيك exactement la chaîne، ما تعطيها لكش sous forme de sous-chaîne dans d'autres chaînes. معناها zéro تحسبها لك en tant que chaîne كيما هي en tant que telle، ماهيش sous-chaîne في وسط chaîne اخرى، d'accord؟ Donc grep -w juste هكا. هذايا بالنسبه لل 1.2 اللي هي قلنا في ligne واحده، procéder en une seule fois en utilisant une seule ligne de commande. ال 1.1 كما قال مسيو، كما قال له اي، donc باش نعملوا هنا ال grep supérieur f ونعملوا entrée. جينا لل PS 1 مره اخرى، لا باش نبعد هنا l'invite de commande وتولي ال grep -w 0 على شكون؟ على ال f، ولا تنجموا حتى ال f directement كيما هكا، زوز صحاح. Donc en deux étapes, j'ai sauvegardé sortie في f، سميو اللي تحبوا، file f p، c'est un nom de fichier، وال grep تخدم على ال fichier هذاك. Donc c'est en procédant en utilisant des fichiers pour enregistrer et lire les résultats intermédiaires. هذا ال petit 1 بديتو تفهموا شويه donc de quoi il s'agit. هذوما les commandes de filtre, ce qu'on appelle les commandes filtres. وقت اللي حكيت في ال chapitre 2 في اخر diapo قلت les commandes filtres اللي هما يخدموا على ال contenu fichier، ينجموا يقراو من ال stdin نتاعهم كيما ال cat، كيما ال grep، كيما donc هذيك نستعملوهم مع les pipes، مع les tubes، d'accord؟ تراه 2 و 3، 2 و 3, afficher les cinq lignes, les cinq dernières lignes et les cinq premières lignes. C'est ligne, ما فهمش application directe. بال الاولى tail. بال tail و les premières بال اي مش tail مطيشه، tail شنو؟ على خاطر ريتو 2 و 3 وال 4 وال 5 وال 6 هذوما الكلهم ما بين ال head وال tail. باش تقول لي tail ولا head؟ عطينا ال commande كامله. Question petit 2, 2 ou 3, c'est application directe. Tail. 6 N5. N5 slash etc slash passwd ou 3 head -n5 slash etc slash passwd. ال 4 تراه ال 4, afficher le contenu du fichier etc passwd sauf ces deux dernières lignes. ال 4, sauf ces deux dernières lignes. تولي -n -2. Voilà. شكوني ال head ولا ال tail؟ ال head. ال head, head -n -2 slash etc slash passwd. اش قلنا ديك؟ اش تعمل en fait؟ تعطيك الكل، نجرب ليها على 10 احنا، sauf les 10 dernières lignes. كي نحبوا deux dernières lignes, donc -n -2. 5, afficher le contenu de fichier sauf ces deux premières lignes, sauf ces deux dernières, premières, pardon, première ligne. Tail -n +2, madame. لا، +3. Ah, قلنا sauf ces deux premières lignes، معناها تنحي ال 1 و 2، معناها à partir de 3. À partir de la troisième. من 3 للاخر. احنا شفنا من 10 لل fin du fichier، هذه من 3 à la fin du fichier. Donc tail -n +3. باش نعطيكم راهو ال correction, mais juste توا vite fait باش تفهموا de quoi il s'agit. ال 6 تراه ال 6, afficher le contenu de fichier de la ligne 5 à la ligne 11. يقول لك 2a 2a، اعرف راهو باش تستعملوا الزوز، معناها بيناتهم ال pipe اي. Head -5 نتاع ال fichier، بعد pipe tail -n +11. هذه ترجعوا لل chapitre باش تزيدوا تتذكروا اللي شفناه هنا. Voilà l'exemple اللي شفناه head foo txt tail -n +4، قلنا من ligne 4 ل ligne 10, c'est le même principe en fait. تعمل هي؟ Head -n 11 تاخذ les 11 premières lignes نتاع ال fichier etc passwd، تعديهم لل tail plus 5، تاخذ من 5 لل 11. هذاك اللي حشنا احنا، حشنا من 5 لل 11 بالضبط، كيما l'exercice من 4 ل 10، بركة من 5 لل 11، هكا ولا؟ Oui، هكا. Sinon فماش possibilité اخرى؟ ترى كان نحب نستعمل من غير ال plus، -n و un chiffre لهنا، شنو ينجم يكون ال chiffre هذا من غير ال plus؟ ترى la ligne 5 à 11، باش تنجم تكون؟ 7 madame. 7، voilà، 7. Donc ال head تاخو 11 تعديهم. احنا ال plus هذيك قلنا من ال nombre هذا وانت هابط. ال 7 c'est quoi؟ Les 7 dernières lignes من اللي تعداولو. السبعة الاخرانيين هما شكون؟ 11، 10، 9، 8، 7، 6. تحسبوا حسب بيجيكم بالضبط 5 حتكش لل ligne 5. واضح؟ يا اما من 5 ل 11 بال plus 5، يا اما -n 7، معناها ناخذ les 7 dernières lignes بك ال 11 هذوكم اللي دخلوا، اللي تتلقاوهم من 5، من ligne 5 بالضبط حتىش لل 11، d'accord؟ تراه 13 لهنا، ال question 13، شنو تعمل ال grep؟ ال ligne الاولانيه، ال ligne de commande الاولى، اش تعمل؟ Grep accent circonflexe espace étoile dollar /etc.conf. اش تعمل ligne de commande في 13؟ Elle cherche quoi? تعملوا accent étoile, accent espace étoile dollar. تبدا تلوج من ال début madame. اي فما début، اي فما début وال fin normalement. فما ال fin، اش معناها début و fin؟ ligne ligne اي اول ال ligne اخر ال ligne ligne. هاي شبيها ال ligne هذه؟ لوج على ال conf ولا ليه؟ هذيا اي نرجعوا لل grep. Grep chaîne fichier، grep chaîne fichier معناها باش نفركس ال chaîne هذه في les fichiers هذوما. ال fichier étoile.conf نقصدو بها les fichiers d'extension .conf تحت ال etc، تحت ال répertoire /etc. هذايا c'est وين باش نفركس، هذه c'est شنو باش نفركس؟ باش نفركس les lignes شو خاطر بدينا وكملنا. Donc les lignes اللي فيهم شنو؟ Étoile قبلها espace، فيهم espace. Espace من الاول. انا قلتها ال espace، عاودتها بالعاني برشا مرات، عاودتها بالعاني برشا مرات. Espace اش معناها؟ Étoile قبلها حاجه اللي précédé فيها 0 1 plus، معناها ال espace يتعاود برشا مرات. اش معناه؟ معناها ligne فارغه. Vide. Donc je vais chercher les lignes vides تحت les fichiers d'extension .conf اللي موجودين تحت /etc. هذا اش معناها؟ Donc ما تقوليش نفركس في ال conf، هذايا وين نفركس، مش هذايا ال chaîne à chercher. هذه ترى grep az entre les crochets وبيناتهم -6، فين باش نفركس الساعه؟ انا هو ال fichier باش نفركس فيه /etc. /nswitch.conf. اي باش نفركس شنو؟ باش نفركس Fichier اسمه حرف majuscule ما بين الاوساط. لا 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 لا، ما تقولونيش اللي قلته. Déjà اول ما بديت نفسر في ال grep قلت الفرق ما بين ال find وال grep. ال find تفركس fichier في arborescence، ال grep تفركس chaîne في fichier. Donc انا مانيش نفركس في fichier لهنا، نفركس في une chaîne dans un fichier. كان لقيت find راني نفركس في fichier dans un système de fichiers. Donc انا نفركس في une chaîne عليها ال condition هذيا في ال fichier etc nswitch.conf. ال condition هذه اش معناها؟ Az هذيك يبدا عندنا intervalle ما بيناتو. انا اللي موجودين بين ال A وال Z. Voilà، معناها ligne فيها une lettre majuscule. Majuscule. Une lettre, il faut savoir traduire. معناها انتم فاهمين début fin ligne، l'espace يتعاود، ايش معناها هذا الكل؟ معناها ligne vide فيها majuscule. اش معناها فيها majuscule؟ معناها قلت لي ما بين ال A وال Z majuscule، اش معناها؟ معناها une lettre majuscule. معناها chercher afficher les lignes contenant une lettre majuscule، parce que ال grep تافيشي لك ال ligne اللي فيها ال chaîne اللي تفركس فيها. بالطبيعه grep من غير option، فما des options اللي تعطيك ال fichier اللي فيه ولا. Donc تردوا بالكم لهنا. Combien de fois avez-vous utilisé la commande grep؟ Donc كي واحد يبدا يخدم يكتب ال grep مثلا، اذا كان جينا جربناهم بالمجدد مثلا sur machine باش تجربوهم انتم، هذايا نعطي فيكم توا في فكره، بعد باش تعاودوا تخدموا TP وحدكم وتجربوه sur machine. كي تكتب grep entrée ساعات تطلع لك غلطه، ساعات تطلع لك صحيحه، هذا الكل نحب نعرف قداش استعملتها من مره la commande grep. Donc شنو لازمني نعمل؟ شنو ال commande اللي نستعملها؟ ال ligne de commande plutôt، مش commande، ligne de commande. شنو هي ال commande اللي تعطيني les commandes اللي استعملتهم قبل، que j'ai tapées قبل؟ History. History, voilà, history pipe. خاطر ال history ترجع لي l'historique نتاعي الكل. Pipe تو باش نفلتري منها انا ال history. شنو باش نفلتري منها؟ Juste ال commande grep. Donc history pipe Grep slash c. Grep اي. Slash c grep معناتها tiret 6 باش تعطيني قداش ال nombre. Tiret 6 شنو؟ C. C. Grep. Grep, voilà. احنا قلنا قداش من مره استعملت، ارجعوا لل cours تلقاو قداش من مره بال moins c يحسب لك. وانت شكون تحب تفركس؟ اللي استعملت فيهم ال grep. Donc history pipe grep moins c grep. ال historique كلها باش نعديها لل grep باش يعطيني قداش من مره، قداش من ligne فيها grep. كي نقول قداش من مره فيها grep في ال historique معناها قداش من مره استعملت ال grep. واضح؟ ردوا بالكم في les détails هذوما نتاع fichier. ديما كي تاخذوا ligne de commande قسموها. احنا علاش عملنا في chapitre 2 كان تتذكروا slide بالالوان ال commande وحدها وبعد عملت ثلاثه facultatif, option, argument, redirection. قسمها ال ligne نتاعك. هذيا commande، هذوما ال grep باش تاخو chaîne à chercher وفي انا fichier. Donc نحدد انا ال chaîne نتاعي في انا fichier كيما عملنا في ال find بالضبط. ال point فين نفركس، ال point de recherche نتاعي، les critères de recherche نتاعي و l'action اللي باش ناخذها. ووقتها تبدا تفهم. ديما قسموا ال lignes de commande نتاعكم. كاو donc grosso modo هذوما تسميو les questions اللي كاسحين par rapport اللي موجودين في ال TP الكل. Donc عندكم ال chapitre هذايا ال partie منه اللي شفناها اليوم. عندكم ال TP شفنا فيه برشا des questions. توا تخدموا نتوما الكل وحدكم من الاول للاخر. الجمعة الجاية إن شاء الله نبعث لكم correction كاملة. نحنا شفنا اليوم يتعاود نبعث لكم correction كاملة. وبعثت لكم زادة في ال partie fichier قبل ما تبداو تخدموا بعثت لكم زادة ال correction تاع TP اللي قبل. شفنا فيه زادة كي من هكا وقتها sur le champ quelques questions جاوبنا عليهم وتو تلقاو les questions الكل اللي خدم لقى ال correction. C'est clair؟ واضح. Oui madame، يعطيك الصحة. واضح، يعطيكم الصحة. À la semaine prochaine, إن شاء الله. Bye bye madame. Bye bye.